بالدنيا وراك. رучку. If you will send to both. Sure. Okay, thank you. Thank you very much. Позвольте мне вас поприветствовать в Кремле. أيها السحب السمو، أيها الزملاء والأصدقاء الأعزاء. Это хороший толчок, импульс в развитии наших двусторонних отношений. وهذه الزيارة Мы очень рады вас видеть, ونحن سعداء جدا باستقبالكم، в том числе и в связи с открытием чемпионата мира по футболу, в связи с тем, что играют наши команды в день открытия. بما في ذلك بمناسبة افتتاح بطولة كأس العالم في روسيا والمباراة بين منتخبي روسيا والسعودية. Вы знаете, как мы тепло к вам относимся. وأنتم تعرفون مشاعرنا الحميمة تجاهكم. Думаю, поймете меня. Я не могу пожелать успеха сегодня в вашей команде. ولكنني أأمل أنكم تتفهمون معي أنني لا أستطيع أن أتمنى نجاحا لمنتخبكم اليوم. Победит сильнейшая команда. И я думаю, что от этого сотрудничества получил весь мир выгоду. فوائد علاقة البلدين ليس فقط لمصالح البلدين بل لمصالح الشرق الأوسط ولمصالح كثير من الدول في أنحاء العالم. И те выгоды, которые мы получаем, две страны, это выгода для всех стран мира, которые потребляют нашу энергию. ورأينا الفائدة في السنوات القليلة الماضية. И за последние годы мы увидели эти выгоды. بلا شك نريد أن نحفزها ونستمر ونهتم بهذه العلاقة. لدينا اتفاق كبير جدا وتاريخي وهو اتفاق